You are listening to Estonian Hard Style Radio. Hard FM. Hey, this is Atmospheres, and you're watching Oh My God TV. Yo, we're Dimitri Vegas and Like Mike. You guys are watching OMG TV. You're watching OMG TV, and this is Headhunters. Hey man, you're watching OMG TV. Booyah! What's up, I'm Martin Garrix. You're now watching OMG TV, and I see you very Oh my God, oh my God, oh my God. Head uut aastat, kallid televaatajad! OMG TV alustab selle aasta 2017 esimest saadet. Mina olen City Flash. Ja mina olen Sunny D. 2017 on käes. Mina olen rõõmus. Mina olen ka rõõmus. Meil on rõõmus nagu teilgi seal teise pool ekraani. Mina vaatasin kohe, kui sa stuudiosse tulid, siis sul oli nagu kolmas silm avanes. Ma nagu tulin teistmoodi täna. Kuidas sa tulid? No, tulin nagu rõõmus. Pai-poisi soenguga tulid. Jaa, ma tulin pai-poisi soenguga ja ma tean seda, et sellel aastal läheb kõik lihtsalt nii hästi, et ütleme niimoodi, et kui ma ei oleks täna rõõmu pall, siis ma ei põrkaks ringi. Siis sa oleks Igor Mang. Jaa, Igor Mangi suured tänud, väga lahe horoskoop, väga lahe. Aga tänases saates meil on väga palju põnevust tulemas. Me jätkame reisi Tais. Ja kus me siis Tais ära käime? Ja Tais me vaatame ringi veel sellel samal üksikul saarel, kus me käisime. Ja siis me läheme ka Pipi saarele. Oo, Pipi Langstrumpi saar ootab meid ees, nii et... Aga see ei ole veel ainuke trip. Sina käisid ka Rootsis. Mina käisin ka Rootsis. Svenskas. Käisin Rootsi kõige vingema spaas. Vaatasin ringi seal ja see oli ka väga vinge ning maandusin uue aasta ööl siis väga lahedas kohas ja kõhu sellest reisitripis näetegi. Kus ma maandusin, mis ma seal tegin ja mis Rootsis teha saab? Aga jah, naljakad klipid ja üks muusikivideo on ka meid ootamas, aga lähme siis kohe nüüd siit edasi saatega ja siin on Tai trip. Oh jah! Mõnus, soe! Mahejäetud basseini leidsime siin, kunagi vist oli mingisugune hotell, mis väga julgisin ujuda. See on suhteliselt must. Kui keegi tahab, siis siin saare peal on võimalik endale hotell teha ja päris suur jõhke basseen on juba olemas. Ja meie nagu ikka lähme uurime kohaliku džungli elu. Seiklus on meid toonud kuskile siin saare džungli ääre piiri peal meie hotelli lähemale. Me kõnnime ja vaatame, mis siin on. Oh, vaata, mis loom seal läks. Vaata, kass. See on kass. Deep in the jungle. Right, the stars.
toitu meile siin pakutakse. Teate küll palju ma söön lõpmatuseni. See chicken kriis ei ole nii kaitsi. Väike kana veel. Said oma viinerit ja kartulid. Tellisin tatra putru ka. Tom ka. Tom ka supp on nagu see nagu tore supp, et esimene on tal on kindlasti Tom, kui perekonnanimi on ka. Nagu ka lao ja... Ja supp on tegelikult selline. Näite meil suppi ka. Supp on selline, siin on sellised... Pool Tommi laadsed mingid... Eesti versioon on klimpidega. See ei ole. Oh my god, TV on see, mida teie seal oma kodudes vaatate. Sunny D City Flash on studios. Uus aasta on käes. Venelastel uus aasta tähistamine on nagu täies hoos. Ja ma saan aru, et ka hiinlastel on. Hiina kalendri järgi tuleb ka, see alles on tulekul, nii et natuke aega sinna on. Kukke aasta räägitakse, et on. Värviline aasta, jaa. Nii et ära flüksi see aasta. Tuleb siin, tead, iga hommik tuleb siin kikkerikkiiga üles ärgata. Ei tea, kas sellel aastal kukked ka munema hakkavad. No võt, seda nad vist ei ole kunagi teinud enne. See aasta hakkavadki vist juba. Igal juhul tuleb väga vinge aasta ja muideks, kui me rääksime siin Vene rahvuses, siis nemad ju peavad veel täna jõule, nii et snowvõm koodom. Ja neil tuleb näärivana, kes ootab näärivana, siis iga koputusega ta võib tulla, nii et... You never know, you never know. Äkki aja bukse sassi! Aga täna me paneme loosi lahedad piletid, nimelt järgmisel reedel toimub siis Tallinna ööklubis Privé esmakordselt selline üritus nagu on Impulse of Mind ja seal astub üles legendaarne artist Estiva ning oleme ka varemgi käinud tema üritustel, ütleme niimoodi, et poiss oskab väga head EDM transi mängida, tuleb väga vinge üritus. Ja miks mitte Privéesse minna ja neli piletid paneme sinna loosi. Ja loos läheb käima nüüd. Nüüd, nii et minge nüüd. OMG TV Eesti, otsige üles Facebookist ja hakkage meie fänniks ning järgmisel reedel loosime ära siis neli piletit. Aga jah, nüüd läheme otsaga siis Rootsi ja vaatame, kuidas sina seal oma jõulud pitasid. Svenska bro! Svenska bro! Put some love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put some love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing. Girl, put some love on me. We'll be singing.
you down, I will be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. I will be singing. Girl, put your love on me. Cause I won't let you down. I won't let you down. I will be singing. Girl, put your love on me. Vaatate endiselt OMG TV-d ja mõnusa uuaasta lainega tuleme. Sa mõtled sinusoidse lainega? Me tahaksime seda lainet teile edasi anda, et te oma kodadesse vibratsiooniga siis annaks edasi oma naabritele ja nemad sealt edasi, et sellel aastal meil siis oleks kaks korda rohkem televaatajaid kui mullu aastal. Kui mullu? Kui tunamullu! Ja kes ei tea, siis
kui minu silm ei eksi, siis peaks olema 64. saade. Oopa, või 63. Nii et ega tead, ega see valusega, ega need numbrid ka ei seisa meeles. Ja täna muideks laupäev, nii et laupäev õhtul ei arvutata. Ja muideks täna õhtul, kes läheb kuskile ööklubisse pidutsema või kuskile nimelt Pärnu rahvas, pange nüüd tähele. Täna siis südaöösel astub lavale üles Pärnu kuursaalis viimast korda sellise klubituuri raames Kairit Tuhkonen, aka Nikki Best of Hittidega, nii et tasub Pärnu kuursaari poole peale meie saadet minna tippa-tappa-tippa-tappa. Väike. Aga hea, meie läheme nüüd saatega edasi. Teie ees on lahedad klipid. Näete, kuidas väike hiirepoiss hakkab uut aastat vastu võtma. See on väga tore. Ja siis on meil ka lumepallipüss. Oh. Ja lähme vaatame ka, mida saab teha Rummu järve peal. Joo, see on väga vinge, nii et vaadake nüüd neid videosid. Making and throwing snowballs with your hands is really inefficient. I decided to create a snowball machine gun. So as you can see, the concept's pretty simple. You just load up to 15 snowballs in this sort of magazine and then clip it on. And then use the trigger to control the airflow, which determines if you want to shoot them hard or soft. And then this plunger controls the rate of fire. And when you're out of ammo, you can just reload a new magazine in less than 3 seconds. TV on tagasi lahedate klippide juurest ja kohe liigume järgmise klippi juurde. Ja enne seda me räägime teile siis üritustest aastal 2017, mis on sellised nagu suuremad, mis meie siis kolmas silm on tähele pannud. Sa mõtled Weekend Festivali? No, Weekend Festival on juba selline üritus, mis... See on juba neljas silm. See on juba neljas tandem, see on juba Next Universal. Generation. Sinna me nii kõik lähevad. Multi-universe tahtsid öelda. Ja, aga lisaks sellele, kui te teate ainult ühte üritust, siis teadke ka seda, et on tulemas veelgi huvitavaid üritusi nimelt Hard Nation, Revolution on tulekul ja... Revolution! Revolution! Et tasub pilt peale panna 18. märts, plirts, plärts, kultuurikatlas, nii et väga vingedes kohas. Ja paneme puid alla, nii mis kolise. Ja seal on kaks lava ja kaks diskosaali, nii et saate vahepeal käia teisel korrusel, siis saate käia esimesel korrusel ja igast muud alad tulevad ka. Jutud käivad, et tuleb ka laser show.
Jutud käivad, et tuleb ka väga palju inimesi, nii et olge kärmed kiired, ostke need soodsamad piletid ära ja minu meelest peaksid vipid ka juba kohe-kohe otsa saama, nii et tehke aga see õige otsus. Üritusi on veel, skuutri, maailma turnee, millele me oleme piletid juba loosinud, Bill of the 90s, Retro Best, Õlles Hummer, nii et tegelikult me kõik ootame seda suve. Aga jah, paljud on oodanud seda järgmist videoklippi ja seda järgmist toodet. Mina olen oodanud. Sina oled oodanud. Ja, sest et olen ka pimedas ringi käinud ja siuke tunne on, et mõnikord autojuhid ei märka mind. Ei märka. Ja nüüd on õnneks see toode olemas ja selle toote on välja andnud Volvo ja järgmises klippis kohe näete, millega tegu on. Nearly every day something almost happens. You've kind of got to be able to second guess the taxi in front of you or the pedestrians coming up. I end up getting nearly hit at least once a day. The young driver lost concentration and hit me from behind. I was extremely lucky that day. The doctor said that 95% of people that would have sustained those injuries would have been killed by them. We're on roads that were built really 100 years ago for far less traffic. In terms of cycling at night, I feel way less visible. Sometimes I choose not to cycle home at night. It's a lot more dangerous. Life Stain is a unique spray, different to other reflective products on the market. When you apply it to the surface, the reflective particles will stick together with a special adhesive, making the spray invisible by day, but light up at night in the glare of headlights. Volvo is renowned for its safety innovations. Life Paint takes the principles of our 2020 vision, protecting passengers inside the car to protect those outside too. I think you've just got to be as visible as you can, and that's the good thing about Life Paint, is it makes it very hard for you to be missed. Putting something on that will make you scream out to drivers like me is a fantastic thing. I think cycle safety in London is not all about bicycles, it's about cars, it's about pedestrians, it's about sharing the road with other users. So it's great that a car brand has got involved to essentially help cyclists and help drivers in the end save lives. OMG TV on see, mida te vaatate. Head uut aastat, 2017 on lõpuks käes ja selle aasta meie esimene saade. Ja selle aasta esimene saade ja kes arvab, et head uut aastat ei ole paslik enam soovida, siis head uu aasta lõppu. Sellepärast, et vorsti on oodata juba jaanipäeva, vorstipäevad tulevad. Ja siis on jälle jõulud ja no, mis me räägime nüüd, tuleb vaikselt varuda endale verivorstina. Pekki kaasa ja koju niimoodi paneme külm kappi ja võtame välja detsembri kuus, nii et ega sinna pole pikk maa ju, 12 kuud ainult. 12 kuud. Aga jah, Oh My God TV läheb edasi oma reisimisega. Ja kus juures paljud on juba sellel aastal läinud ka Taimaale, tänu sellele, et meie käisime seal ära ja avastavad samamoodi seda lahedat paradiisi ranna riiki nii-öelda. Aga meie tegime konkreetse tiiru peale ikkagi Phuketile, nii et alustasime sealt ühest punktist, lõpetasime sellest teisest punktist. Läksime punktist A punkti B. Ja tegime päris suure ringi peale. Aga kus me seekord olema, sellest räägis sa kohe. Ja seekord me nüüd reisime Pipi saare peale, see on selline noorte pidutsemise saar, nagu on ka Ibiza saar. Ja see ütleme niimoodi, et see sobis meile väga hästi. Ja minu arust päris lärmakas saar. Päris lärmakas ütleme niimoodi, et ta on selline, noh, ütleme nii, et kui sa tahad jõhkrat pidu saada, siis kindlasti sealt saad. See on mitte niimoodi, kui sa tahad jõhkrat pidu saada, siis sa võid minna ka siia suvalist lokaali. Aga kui sa tahad seda jõhkrat pidu saada, siis mine Pipi saarele. Ja selles samas videos käime ära ka siis Monkey Islandil. Näeme siis väikseid ahvikesi. Aga jaa, nii et väga mõnus siin talvisest paradiisist minna ka suvisesse paradiisi Taimaale.
sellel saarel oli väga vinge ja nüüd me liigume teisele saarele. Pipi saarele, seal on Pipi Langstrom. Pipi Langstrom on seal. Teate küll seda Pipit, kes on see tüdruk punaste patsidega. Ja tõttame seal vastu oma suurte patside najal. Me siis rikume, kuni Pipi saared on ära nähtud. Saame ka vaved pensid selle kõrpata tema patside peal, mis saarad. Ja see on see vast punev. Jee, nüüd me läheme meile taas selle. See on meie see teekonna juht. Aga tundub, et kuna meil on need sinised klepekad, siis me peame sinisele paadile minema. Võib-olla siis ootamegi siin, et siin on sõpkene kohvrisüsteem. Nagu lennu jäävad, lihtsalt lisatakse peale. Mis me siin teeme praegu? Reispass. Väike artikali vaba jook. Kapteni terviseks. Lihtsalt nalja pärast jõume kokas peale. Kala nalja. Eelis, sa jood nii uhke rinnaga! Nüüd lähebki see sõit lahti, sellepärast, et kui reispassi joogid on peal, siis tunne on hea. Siis tunne on hea ja tuju on sees. Aitäh! Oleme siis jõudnud siia Pipi saare sadamasse kohale ja meil peaks olema kohal siin ka Junga, oma mees. Ja vaatamegi, mis tuleb meile järgi arvates, mis siis vingi pakkab. Aga kuna siin, nagu te näete, siin eriti kai ruumi pole, see transport toimub laevalt laevale. Nii et lüppame ühelt laevalt teisele ja siis lüppame ühelt laevalt teisele ja olemegi siis siin kai peal. Otseeter!
vaatame. Järgmisena vaatame üle kõige lahedama muusikavideo üldse maailmas, mis on tehtud. Ja oleme tagasi soojalt lainelt. Taimaal oli mõnus. Ei tea, võib-olla see aasta lähme ka kuskile reisima. Seda me veel ei tea. Aga no, ehk lubab. Tegelikult on niimoodi, et... Äkki lähme suvel kuskile külmale maale. Teeme nagu vastupidi. Ta on Antarktikas äkki või? Ja. Suvel. Mõnulema niimoodi viskame lund peale. Ja kes tahab asja minna, siis kasutage meie seda sooduskoodi. Oh my god TV. Ja. Sisestage see, me ei tea kuhu, aga sisestage. Aga saate alati järgi ka vaadata neid reise ja võib-olla järgite ka meie samamoodi seda teed, mis meie ka on. See tore tee, mis on väga tore tee. Vahepeal tead, keel läheb nii sõlme, et keel on palju ka. See tai oli lihtsalt väga lahe koht oli. Aga jah, subscribeige ära ennast siis YouTube'is, otsige üles OMG TV Eesti, Instagram OMG TV Eesti ja Facebook ka. Aga nüüd lähme edasi fantastiliste klippidega. Tegelikult need on päris uskumatud klippid. Teie ees on üks mees, kes murrab enda jala. Jõhkralt ära. Aga me tahame ka näha loomulikult selle inimese nägu ja te näete seda. Aga te näete, kuidas see jalg paika ka pannakse. Ja, see ei ole ainuke video. Neid klippe on seal veel. Nimelt me näeme, kuidas püütakse kala siis vibuga. See on palju lahedat klippe on veel. Nagu alati, OMG TV's. Just gotta try to get him up here real quick. Right in the head. Right in the head? Yep. Damn it. Oh, close to it anyway. Yeah, he fucking stuck out like a motherfucker. Right in the gills, actually. Boom! Was there anybody in there? Who's in the cage? Nobody's in the cage. Somebody in the cage? Yeah, somebody's in the cage. Somebody's in the cage. Oh my god. It has to be Ming. It's Ming. Oh my gosh. Okay. Jeez. Are you okay? Are you hurt? What happens now? We have our tracking software here, which is basically a radio signal coming back from the Pi,
and then this uploads onto this map. It's an awesome day, I mean, to actually send something into space, yet alone a pie. Televaataja, OMG TV on sinu ees igal laupäeval ja tänagi oleme me sinuga koos, nii et võtta osa kindlasti meie huvitavast loosist. Nimelt on loosi pandud nääriloos või siis ütleme niimoodi, et uue aasta loos. Neli piletit läheb loosi järgmisel nädalal toimuvale Estiva showle. Esti vastub üles siis ööklubis Privé, nii et see on selline väga lahe, mõnus kompaktne ööklubi, mis sulle ka meeldib. Jaa. Kus sa ka viimati oma jalgu keerutasid. Ja seal ma murtsin oma jala ära, siis murtsin tagasi, siis murtsin teise jala ära. Ja siis käisid vibuga naisi püüdmas. Käisid vibuga lantimas. Sai kätte ka midagi? Oi, ära räägi. Sai üld, okei. Aga jah, uus aasta läheb mõnusa hooga. Me kohtume kindlasti teiega veel järgmise nädalal ja veel 12 kuud vähemalt. Ja nii see on, aga saadet jääb lõpetama lahe mõnus uuendatud track. Mm-hmm. See on cool, see on Starfuckers. Väga, väga kole sõna. Ja see sama lugu on ka tasuta alla laetav YouTube'is, nii et sealt leiate endale linki ka. Aga jah, siis siin on 2016 versioon. 2016? Ei ole 2017 või? Ei, see on 2016. Aga vaatame ära, see on 2018 versioon ja Back to the Future. Ja kohtumisel järgmine täna, mina olin City Flash. No, ei saa nii tii. Tšau! Tšau, bambinas! Jõudud aastat! Oh my god, nii hea saade! As a lot of my fans already know, I'm a huge fan of the rap god Eminem. So that's why I made this 2016 refix of Starfuckers. And the most important thing is, it's free for all of you. So enjoy Kuhn with Starfuckers. I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow. Till then, just sit your trunk ass on that fucking runway, ho. I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. I'm not phased, I don't see what the big deal is anyway. I do know one thing, no. Bitches, they come and go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow. So then just sit your trunk ass on that fucking runway, ho. I'm not
here. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow. So then just sit your drunk ass on that fucking runway. Oh, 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 oh. God. You are listening to Estonian Hardstyle Radio. Hard FM.